jadi hansip di sini sekedar jadi hansip kurang tanggung jawab. Iya, mikir gini Dulu salah. Saya emang udah berhenti, saya Lu masih buang air. Sadar, saya masih mandek karena ada mertua saya di sini. Sekarang barangkali ngesir saya udah gak berarti. Itu sih, itu masih nggak terserah lu. Daripada saya di sini jadi pikiran Pak RT, bikin rusak pikiran Pak RT. Ya sekarang sih begini aja, Pak RT. Saya juga sama mertua sama mungkin dengan adanya saya jadi hansip di sini keberatan ngeribetin Pak RT. Ngomongnya benar. Nggak usah. Kalau ngomongnya Jangan pengen nangis, nangis pakai modal. Bisa rezeki dari nangis. Kan nenek-nenek. Ya orang tua menasehatin. Nggak usah, nasihatin juga nggak ada artinya. Mantu ya benar, cari duit, bakal ngempanin bini, ngempanin mertua. Ada berkahnya. Gua udah tua masih kejamsakan aja begini. Daripada dia Sama siapa? Paling kerjaan ngobrol di warung, ngobrolin RT. Kata Nur, kata Nur. Jadi orang pada kesian, gimana cara baiknya kita usaha jalan depannya? Apa rokok tiba pas-pasan itu? Ya mungkin saya jadi hansip di sini sekedar jadi hansip kurang tanggung jawab. Iya, mikir gini Dulu salah. saya emang udah berhenti, saya masih sadar, saya masih mandek karena ada mertua saya di sini. Sekarang barangkali ngesir saya udah gak berarti. Itu sih, itu masih nggak terserah lu. Daripada saya di sini jadi pikiran Pak RT, bikin rusak pikiran Pak RT. Nangis ada yang jelek banget ya. Saya mau berhenti aja, Pak RT. Wah lo, Berhenti aja dah. lu ini bukan. Berhenti. Hah? Buang air. Berhenti. Alhamdulillah. Ada digedein. Kalau kita berhentiin kan kita mengasih uang. Nggak pesangon. Nah pasti rada 3 bulan. Ini yang udah berhenti makan kagak. Wah, hansip ada yang belangsak begini. Berhenti le. Bapak kalau mau kerja di sini kerja biar tambah iman, Nur, biar kuat omongan Pak RT. Si anu paranin no. Lah gua sih udah tua. Si Sahid dia mau masuk hansip. Saya udah kerja, Yang baru. Saya udah kerja di bangunan kemarin. Sahid. Oh, nah. Sekarang Pak RT udah tua. Habis nangis ketawa. Bukannya nangis pakai modal supaya orang kesian semua sama dia. Rasanya tuh nangis datang rezeki, kan nggak bisa begitu. Hele. Sahid lu paranin ya. Urusan itu mah kita ya Pakaian dinas. Benar kagaknya kan dia masih tanggung jawab Nah, sendiri. ini kaos gua. Eh, Ini udah nongkrong Pak RT. aneh sih lu. Saya tahu naruhnya di situ. Kalau kaos orang dipakein, orang lagi kesel, tambah sewot. Mau gue lihat. Ya, pakai. Udah pakai siapa aja lu pakai. Mau. Coba di sini biar bener kerja, jangan nyeleweng. Mau digaji ke mau kagak kayak terima aja. Lah, lapar gua. Kalau gua dapat gaji mah. Emang apa dikit mau nggak apa-apa, lama amat. Mau Pak RT pasti ngambil pentungan. Buset, emang gua salah apa? Lu segala pakaian. Dia dipakai. Oh, lihat kan? Baju gua mah malih sama mantu nasehatin nggak kurang-kurang. Ngingetin kagak habisnya. Kalau dipakai ajarin non gua. Tapi udah begitu bagaimana? Emang udah kemana sendiri? Gua mah nggak tahu. Anak mana tuh baju? Ya, isi Pak RT. Pakai pakai. Lah, Pak RT ikhlas nih ngasih saya. Ikhlas ngasihnya. Kalau nggak ikhlas jangan Pak RT. Saya mah namanya barang dikasih. Emang saya hansip juga orang tua saya orang susah. Pak RT, itu baju saya Pak RT. Itu Itu baju saya. Enggak. Pak, Mau dikasih, Pak? Udah, biarin. Pak, ini kurang separuh. Udah, pakai itu. Pak, baju saya. Enggak, udah biarin, udah, biarin pakai. Enggak. Aduh, bukan. Enak aja lu. Beli jadi orang mah. Lah kalau ngasih orang lihat lah. Baju gua kan, Pak RT lagi kan kasih-kasih aja. Ya lu ya adil sama temen-temen Nur. Di gua yang nyari sendiri. Ya, udah bersih. Udah, berhenti, enggak. Kasih peringatan aja. Tanah gua. Segala dosa apa aja diomongin. Oke, udah. Yakin? Pokoknya saat ini gua kagak injak lagi di kelurahan. Yakin gua pergi. Mau kemana? Gua mau kemana kek? Jangan disayang gua. Ya. Ada yang jagain apa nih gua seorang kek? Mau ke dukun, mau ke dukun. Nasib gini-gini amat ya hidup. Kalau kita usaha yang namanya usaha udah sekelilingnya, berhenti jadi asip narik bajai, bajainya rusak. Mbak, doain saya apa, Mbak? Ya Tuhan, tunjukkanlah saya ke jalan yang benar, ya Allah. Nasib begini, siapa yang menolong saya? Aduh, Bapak. Nasiblah begini, siapa yang menolong saya? Aduh, Mak. Nasib si miskin selalu banyak menderita. Kemana saya minta tolong nasib yang miskin begini? Aduh, aduh. Kalau begini daripada hidup, lebih baik mati. Dasar nasib yang lagi malang. Kalau begini, saya pergi kemana? Mak, saya masih hidup, Mak. Yang mana kulon, yang mana wetan, aduh sayang. Dadah, dadah, dadah. Siapa yang nyuling sih lagi ya? Pikiran lagi kalut. Lurah sama RT nggak ada bijaksananya. Padahal kesalahan kita cuma terlambat. Ansip apa lo? Emang gua ansip apa? Tapi kita pernah dari Ustadz pada ngomong, setiap jadi manusia harus terima tantangan. Siapa orang yang sabar pasti bakal bahagia. Sialan banget penonton gue nangis tawain.